Aho gasuzana wewe uvuye aya masaha gabikiya Mariya mawe. Unyumvise mawe, nukuri jewe ndagowe. Wabaye iki? Wabaye iki wewe kutavugaga ntuze weya? Urumva mawe, mfise inda. Yo, noneho birabuze umutida uri mwijuru ngo ufise iki? Umfashe mawe, nukuri kw'Imana jewe ndago ngo ufise iki? Yamarashaho jewe nkabibona ugendana na rujya rugabo, wewe nakubaza ukambarira ngo mufise amapenzi, nkibaza ayo mapenzi ico muzoyakoza kandi utari umufundi wewe. Nukurishaho we uragowe. Numfashe mawe, nukuri ni agisida yambayeko mawe. Ngwibiki? Ngwigisita uragasidukirwako yamarashaho nkabibona, ariko ndakubarire ntuze weya wewe, ingeso wawe araje ayo mapenzi ube warayegeranije ntuze weya niyagukuza mwayo menyo, ndagahanwa na Yezu Kirisu agasiba atagukuja ayo menyo nyamapenzi nyene hehe. Ca yo zofina, ivyo muriko muravuga mu rugo rwanje n'ibiki mwebwe? Reka mutama wanje, reka mutama wanje, ijuru rirankorokeye ko mutama wanje. Nibiki kutavuga we kudatobora, habaye iki? Atari wa mukobwa wawe Suzana. Yewe Suzana, urambereye Satani. Suzana? Suzana none yabaye iki wowe kutambariye? Imwe ngo yazezuye. Sha, sinakubariye ga wa mugore wewe, umviriza umukobwa wawe nimba yakunaniye guhindera si wewe, si umukobwa wawe camumvira. Yowa, aho urahumbasha ngo ngire ntega ntuze weya wewe, aho uvuga ntyo ntiyaronze wewe. Mbewe waho wayintera ninde w'iwacu yakwirutseko ga mukama mbere ko biruko? Uvuze ngo iki ga Yozofina? Ntunkoroge. Ushatse kuvuga rero? Mvuze nti ntunkoroge, ni ukuri kw'Imana mbere. Hello, hello, hello guys. Ndabutakambye ntataratambye, sinigaba ndagaburirwa, utigaba ntiyigaburira agaburirwa n'ubumuganza. Banganza ni mwebwe abafana banje, murakavyare muvyagize muvyare mwavyaje amaza nanje mvyine ibyiza vyinshi vyuzuye urukundo bibatahe banyakugira ijunja n'ijambo, mukajandajanda mu banyu no mu vyanyu, mukajandajanda nka semujandi wa jambo, mukarusha umuhoro kurarama no kuraramanga mwitonga tawe mutongana, kuko imitima yanyu yaratonganutse itonganuwe na BDUSA Media. Ku mazina nitwa Egide, ndi kumwe nayo bantazira Bakame comedian, umunyamakambi yo bakambakamba bakirwa baratamba badatambatamba. Nkaba ndi umurundi atarundwa ivu kuko sinavukiye muri Kivu, ndi umurundi w'imirundi ibiri. Nuko rero bakunzi banje, bakunzi ba comedy ndundi, ndabahamagariye guys gukurikirana ibikorwa vyanje vyose, mugiye kubikurikirana vuba cyane kuri BD USA Media. Ndabasavye bakunzi banje, bakunzi ba comedy ndundi, kuri BD USA Media mufyonde s'abonner ariyo subscribe, hanyuma muce muja ku gakengeri. Uhejeje gufyonda agakengeri uca ubona uturavyo tubiri hejuru, ico bita tout, uca ufyonda kuri tout. Uhejeje gufyonda kuri tout canke all, bivana n'ingene ukoresha telefone yawe, ururimi uyikoreshamwo, uzoba uhejeje kuba umu abonné wacu. Ibikorwa byacu vya misi yose uzoca uhora ubikurikirana. Guys, hariho abantu ushobora kuraba video ukayiraba ikakuryohera, ukibagira gufyonda subscribe. None iyo udafyonze subscribe vraiment ngo udufashe kuduha iyo ntererano yo gufyonda subscribe, ndakubaza, ninagira urubanza wananiwe no gufyonda s'abonner, nzogutuma nzoguterereza ikarato ya Amstel uyinterere. Vraiment unanirwa no gukurikirana video yanje, vraiment ibaze nawe. Hari n'abandi rero uko aravye video aca aja kuri subscribe ngo agiye gufyonda s'abonner. No wafyonze rimwe bijya byose nakubwiye, ugafyonda n'agakengeri, uba wahejeje kuba umu abonné wacu. Iyo usubiye kongera gufyonda uba widezabonye. Yewe mukama Bikira Mariya mawe.